İnsanlar bu doğayı gerçekten çok güzel koruyor. Ama hayvanlar bu doğayı katlediyor. Gerçekten. İspatlayacağım şimdi. Bakın buraya bir sürü ayı sürüsü gelmiş, ateş yakmış ve sonra yemeğini pişirmişler, yemişler, öylece bırakmışlar. Sonra köpekler marketten yaptıkları alışveriş poşetlerinin hepsini buraya getirip atmışlar. Gerçekten doğayı insanlar çok güzel koruyor ama hayvanlar mahvediyor. Çünkü bunu insan yapmış olamaz.